sabab malam nyoe Allah tunaikan segala bentuk hajat, cita-cita, rencana. Artinya, di bak malam nyoe sama-sama geutanyoe tahadiri acara dengan satu tekad, sama-sama pula kita memeriahkan acara nibak malam yang berbahagia nyoe. Hadirin yang meutuwah, ayah yang berbahagia, kehadiran geutanyoe nibak malam nyoe tidak terlepas dari nikmat dan rahmatnya Allah Subhanahu wa Taala. Oleh karena demikian, perbanyaklah kita untuk merenungkan akan perjalanan manusia dalam kehidupan. Dari awal penciptaan manusia, termasuk geutanyoe nyang hadir bak malam nyoe. Dari mana asal kita? Apa tujuannya kita diciptakan? Lalu, ke mana tujuan kita? Langkah kita selanjutnya ke mana? Maka pertanyaan demi pertanyaan itu kita jadikan sebagai PR atau bahan introspeksi diri. Tarenungkan oleh geutanyoe, dari mana asal kita manusia? Geutanyoe banmandum meuasai dari hana. Lalu Allah peuna. Ketika Allah peuna, juga Allah cukupkan berbagai bentuk nikmat dan rahmatnya yang merupakan fasilitas dalam kehidupan geutanyoe. Demikian Allah Subhanahu wa Taala yang mendukung dari berbagai macam nikmat, yaitu dalam kehidupan. Semuanya datang daripada Allah Subhanahu wa Taala. Hana meusaboh pih nyang geutanyoe miliki nyang kon atra Allah, mandum atra Allah. Oleh karenanya, kita sadarilah bahwa segala yang Allah berikan, hana pernah Allah neulakée bayaran walau saboh rupiah sekalipun. Hana pernah. Artinya diberikan itu secara cuma-cuma, mandum, mandum. Coba kita pahami, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Di Gampông Lam Barô Tunoe, Kecamatan Lembah Seulawah. Allah Subhanahu wa Taala neupeugah dalam Al-Qur'anul Karim dengan kalimat, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Peue neupeugah lé Allah, "Hana kamoe peujeuet jin dan manusia illa liya'budun," kecuali semata-mata kita mengenal Allah, taturi Allah, tajalankan perintah-perintah Allah, dan wajib kita itu diciptakan untuk beribadah semata-mata kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh sebabnya, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, cobalah kita gunakan satu kalimat, di mana kalimat tersebut membuat kesadaran kepada geutanyoe manusia. Kalimat yang cukup sakral. Peue kalimat? "Hasibu qabla an tuhasabu." Hitung-hitunglah dirimu sebelum engkau bertemu dengan hari perhitungan, di mana di hari perhitungan nantinya kita semua akan diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka oleh sebab demikian, perbanyaklah kita untuk mengingat Allah. Dari karena segala yang kita miliki semua datang daripada Allah. Ingatlah, kesempatan yang Allah berikan nyoe merupakan kesempatan emas untuk terus kita mendapatkan akan berbagai amal-amal kebajikan. Untuk apa? Merupakan yaitu bekal untuk tawoe u nanggroe akhirat. Jinoe lam udeb adalah tapeusibuk droe teuh untuk beramal, di mana amal tersebut nantinya menjadi bekal bangkai ketika geutanyoe tawoe hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Padum na le manusia banyak menyia-nyiakan keuseumpatan, hana geuthèe umu ka tuha. Makanya Umi neucok contoh keuseumpatan nyang Allah berikan nyoe, nyoe sama lagèe geutanyoe pakai kartu HP. Ya, nyoe peureulèe neuingat mandum, mandum. Kartu HP, apabila lalè geutanyoe tuwoe bak taboh pulsa, maka akan berhadapan dengan masa tenggang. Bak watèe masa tenggang nyan pih tuwoe taboh pulsa, maka akan memasuki tahap pemblokiran. Diblokir kartu, maté, hana meuteumé sinyal kartu. Penyesalan tetap. Maka meunan keuh udép nyoe. Di dalam mantong sehat, mantong le pulsa nyoe bak udép nyoe, mantong le pulsa nyoe mantong sehat, maka jangan pernah kita lupakan bahwa tiba masanya kita akan bertemu dengan masa sakit. Akan meuteumé ngon masa sakét. Masa sakét nyan ialah masa tenggang. Apabila bak watèe sakét nyan pun hana sadar, hana teuingat untuk ibadat, maka tiba masa kita pun akan bertemu dengan masa kematian. Makanya berapa banyak ureueng nyang menyesal, menyia-nyiakan keuseumpatan, mantong neubi udép lé Allah, meulalè, meugrôp-grôp ju ateueh rhueng donya. Tidak dilarang, tapi janganlah pernah lupakan ibadah. Peue neupeugah lé Allah, "Alhakumut takatsur." Bermegah-megahlah kalian di atas permukaan dunia. Grôp-grôp ju, khém-khém beuraya-raya ju. Grôp sigaga taho. Tapi ingat, hatta zurtumul maqabir. Tiba masanya, bak pintoe kubu singoh, inan barô tarô ie mata peunoh deungon peunyesalan. Makanya, mantong na keuseumpatan, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, sama-sama pula kita merenungkan, ya Allah, bak malam nyoe umu lôn ka 40, bak malam nyoe umu lôn ka 60. Dek noe ka neubi umu lé Allah, dek na taibadat. Dek noe ka neubi umu lé Allah, dum na le ka tamaksiet. Supaya mendatangkan kesadaran dan segeralah kita bertaubat di jalan Allah sebelum tiba masanya. Ingat, Umi, maté hana le that peue taba tanyoe, hana. Neupeugah lé Nabi, "Yatba'ul mayyit salasatun." Nyang seutôt manyét lhèe peukara. Nyang peurtama, ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Ahluhu, keuluwarga, amaluhu, wa maluhu, dan harta, wa amaluhu, dan amalnya. Nyang seutôt manyét tiga, ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Trok keudéh bak pintoe kubu, fayarji isnani. Maka dia akan kembali dua perkara. Peue nyang kembali nyan? Nyang pertama, ahluhu, keluarganya akan kembali. Hai tem keluarga tanyoe, dum ék seutia that lam donya. Watèe maté, ék pintoe kubu sagai. Keluarga akan kembali. Nyang keudua, wa maluhu, adapun harta yang bisa mendampingi kita sampai ke pintu kubur, itu pun akan kembali. Wa yabqa wahidun, yang kekal hanya satu saja, wa yabqa amaluhu, yang kekal cuman amalnya saja. Yang lain hana setia. Dan item jak pungon tanyoe sampai trok u alam barzakh, itu tidak. Nyoe keuh nyoe keuseumpatan nyang dua. Meunyoe dalam watèe sehat, dalam watèe mantong na keuseumpatan, kita sia-siakan, jangan pernah berharap akan mendapatkan kesempatan kedua. Itu tidak mungkin. Ketika ajal itu telah datang, Maka siap-siaplah, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, untuk kita pertanggungjawabkan semua di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng syiek lôn, padum na le nikmat Allah yang kita lupakan. Padum na le nikmat Allah yang kita sia-siakan. Kok jai. Nikmat nyang geubri lé Allah tasia-sia. Yang menyatakan pun Allah. Allah yang peugah. Neupeugah lé Allah dalam Al-Quran, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Neukalon dalam Al-Quran, Ummi, kalimat nyoe diulang-ulang oleh Allah. Neuulang ata seut. Berarti dalam satu surat, neuulang-ulang kalimat nyan sebanyak 31 kali. 31 goe. Geuulang-ulang lé Allah, geutanyong lé Allah bak geutanyoe, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Nikmat Tuhan yang mana yang kalian dustakan? Nyoe keuh geutanyoe mandum mi ayah nyang meutuwah. Dit na nikmat geubri lé Allah meulimpah ruah. Dari pertama di dalam kandungan sampai geutanyoe lahé, taudép lam donya sampai takeumbali kepada Allah, semua dipenuhi dengan nikmat pemberian Allah. Tapi apalah daya semasa udép, banyak manusia yang menyia-nyiakan kesempatan nikmat yang diberikan Allah, tidak diletakkan pada kemauannya Allah Subhanahu wa Taala. Ummi, meunyoe taneucok keu contoh, supaya bagah, peukheun teupeukab lam ulée, lôn tanyong ilée bak droeneuh, Honda nyang paleng beurharga peue atra? Peue lé taeu-taeu di lôn bunoe ka? Lagée hana jadi. Bèk lé neurubah gamba nyan. Hai cen saban, dak kiamat donya saban. Jadi bunoe ka tajak ureueng inong, até geutanyoe hana geuwèh-wèh, hana geuwèh-wèh. Geukheun lé ureueng inong bunoe inan dak binéh tiang nyan. Geulungi, geulungi. Geukheun lé ureueng inong ka, nyan teungku putéh, ma ijo ka. Itu bunoe yo, itu bunoe. Bèk lé meunan gob-gob tai. Ka jeuet nyan, keu tapeutupat nyan. Ureueng siang berbahagia, nyang bak na Honda ya mo. Nah, nyang paleng meuyuem, nyang paleng beurharga bak Honda peue atra? Meuti. Nyang bèk neupeugah minyeuk, nyang bèk neupeugah-peugah. Karab kiamat donya-donya tadi minyeuk Perdana Menteri di Aceh. Kukuh. Ai putih dong nyan, bèk peugah-peugah minyeuk. Minyeuk na minyeuk droe di ureueng Aceh. Lôn ulang mi, nyang paleng meuyuem, nyang cukup paleng beurharga bak Honda peue atra? Peue? Bahan. Bereh. Teungoh tabuka pabrik bahan di Seulawah. Bak Honda nyang paleng beurharga, aneuk kunci. Aneuk kunci lah. Hah? Ka jeuet keu peugah droeneuh meusén, nyang hana kunci, ka jeuet deh. Apa dia? Kunci, kunci. Nyoe Umi, lôn peugah perbandingan meunoe kan supaya cepat dicerna. Nah, oh, meunan droe, nanti lôn bandingkan dengan tuboh geutanyoe. Jadi, na tasia-siakan nikmat Tuhan ni. Bak Honda nyang paleng beurharga aneuk kunci. Pakon aneuk kunci? Nyoe lôn peugah ni. Honda Nmax, Nmax. Nyan meunyoe second, sekitar 26 atau 23 juta second, second. Meunyoe teukeudi tapeubloe keu agen, 15 juta. Pasti gob meurumpah nyan. Kenapa? Di bawah harga. Di bawah harga, kan? Pakon droe tapeubloe? Kadang-kadang tanyoe peureulèe péng. Deungon jak u Malaysia kan peureulèe péng tapeubloe, tapeubloe meukarat, meukarat. Pasti bloe. Oh, watèe tapeubloe keu agen 15 juta, ka jadèh bloe. Ka lheueh jok péng, ka lheueh teurimong Honda, tahu-tahu itanyong, "Aneuk kunci pat nyoe?" "Aneuk kunci hana lé, Teungku." Lôn tanyong bak droeneuh, "Ibloe hana?" "Han ibloe." Karena aneuk kunci hana. Karena yang berharga bak Honda itu aneuk kunci. Ngon na aneuk kunci, Honda nyan berfungsi jeuet iba geutanyoe ho nyang galak tanyoe ureueng sidroe. Demikian halnya tubuh manusia. Tubuh manusia nyoe bak keseluruhan tubuh. Yang paling berharga apa dah? Mesin, na mesin baru. Udép. Meunyoe nyawöng beutôi, meunyoe nyawöng. Cuman nyawöng hana tatu'oh raba. Hana tatu'oh kalon. Beutôi, beutôi, tapi hana tatu'oh. Tapi nyang cukup that jeuet tarasa bak tuboh geutanyoe nyang paleng beurharga nafah. Nafah nyoe. Nyoe nafah nyoe dari phon geupeujeuet tanyoe lé Allah. Mantong dalam kandungan. Pri. Pri nafah nyoe. Tapi tanyoe jareueng teuingat. Jareueng taingat. Umi, singoh di yaumil qiyamah, semua kita akan dikumpulkan di dalam padang mahsyar. Geutanyong tanyoe lé Allah. Ikap padum trép ka udép bak alam donya? 50 thon, ya Allah. 50 thon ka udép lam donya, dalam siuroe padum goe ka tarek-tarek nafah lôn? Geutanyong lé Allah. 1400 goe, ya Allah, lam siuroe. Padum goe ka peulheueh? Kita hembuskan nafas dalam satu hari berapa kali? Tajaweueb, 2800, ya Allah. Geutanyong lé Allah, 1400 kali 2800. Padum goe na ka ingat keu lôn bak ka tarek-tarek nafah? Hana. Hana di antara geutanyoe, mi, kita akui saja, hana teuingat. Padahal nafah nyoe, mi meutuah, menentukan sangat ketergantungan. Keupeue tanyoe na tuboh, keupeue tanyoe na pangkat, keupeue na jabatan, udép jeuet keu ureueng kaya, meunyoe nafah geucok pulang lé Allah, semuanya tertinggal, mi meutuah. Mandum tinggai. Hana fungsi laén meunyoe hana nafah. Tapi neubayangkan, 'et malam nyoe ureueng gohlom na nyang teuingat kiban cara tasyukur nikmat nafah, nafah. Mai tanyong lé ureueng meunoe. Teungku, kiban cara tasyukur nikmat nafah? Mudah. Dalam kalangan ulama sufi, itu diajarkan zikir nafah. Maka caranya yang paling mudah, yang paling mudah. Watée neutarek nafah ngon idong. Neutarek nafah ngon idong. Watée neutarek, dalam hati neuseubut huwa atau hu, dia. Tatarek ngon idong. Taseubut lam hati, hu. Tapeuleueh ngon babah. Tapeuleueh ngon babah, taseubut ngon hati, Allah. Tatarek ngon idong, hu. Tapeuleueh lom, Allah, hu, Allah, hu, Allah. Nyan lagée nyan di dalam keseharian nyan tuah. Supaya apa? Supaya tergolong kita orang yang bersyukur di atas nikmat Allah. Neupeugah lé Allah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe tatu'oh syukur nikmat Lôn, kata Allah, maka akan Lôn tama. Nyoe hinoe mantong tapahami, mi meutuah. Berarti meunyoe tasyukur geutamah. Maknanya meunoe. Makna syukur, definisi atau meunyoe ureueng beuet takrif, takrif bersyukur, menempatkan segala pemberian Allah pada jalan yang Allah tentukan. Menempatkan pemberian Allah pada jalan yang Allah tentukan. Tacok contoh, tacok contoh. Bak tuboh geutanyoe, Umi, tacok salah satu dari sekian banyak anggota tubuh, yaitu aneuk mata. Aneuk mata, meunyoe tatu'oh syukur aneuk mata, nyoe akan geutamah. Kiban geutamah, Teungku? Peue geutamah dua aneuk teuk? Kon. Kiban cit? Geutamah peungeuh. Artinya, Seumaken umu geutanyoe tuha, mata nyoe seumaken peungeueng. Nyan keunan makna. Meunyoe tateu'oh syukur nikmat mata, umu meutamah, umu meutamah. Tapi aneuk mata han rabon. Sampai geutanyoe tuha, geujaga mata nyoe lé Allah dalam rahmat-Nya yang tidak akan pernah putus. Kenapa? Karena mata tateu'oh syukur, tateu'oh syukur nikmat mata. Kiban cara, Teungku? Cara tasyukur nikmat mata, bék tabiarkan takalon sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Barangkapeue, ulôn uroe nyoe serba media sosial kan, takalon bak media, ada konten-konten negatif, konten-konten dahsyat, nyoe bék nonton. Kenapa? Karena kita mensyukuri nikmat mata. Han lôn kalon bak nyang geupeuhareuem lé Allah, ha. Pat cit takalon, Teungku? Kalon tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Taala. Takalon kitab suci Al-Quran. Takalon kitab karangan para alim ulama. Nyoe takalon, mi meutuah. Makna syukur. Seumaken umu geutanyoe, mi meutuah, meutamah, mata han rabon. Teubukti. Buktinya, lôn kalon keudroe, mi, ateueh keujadian sidroe ulama Aceh, Teungku Haji Muhammad Amin bin Mahmud Syah bin Hanafiah, atau yang kita kenal Abu Tu di Blang Bladeh. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, kepada Abu geutanyoe yang mulia. Abu, hana ureuëng nyang hana turi Abu Tu, ya. Tapi neukalon, Umi, ketika umu Abu 92 thon umu, lôn pernah lôn kalon keudroe, Umi. Mandum taturi Abu na pakai kacamata. Na, Abu pakai kacamata. Tapi bak saboh beungoh, neujak gurée dari dayah Blang Bladeh, neuba kitab Mahalli bak Abu, neutanyong kiban surah. Ada satu kalimat, kan haloh. Tulisan kitab nyan haloh dak, Mi? Haloh. Tapi watée neukalon lé Abu, neubuka kacamata, 'oh noe neukalon, Mi. Lôn mantong teukeujot, umu Abu watée nyan 92. 'Oh noe neupeuduek kitab. Lôn tanyong lé lôn, "Abu, deuh Abu 'oh nan?" Cobalah dibawa kepada kesadaran. Ya Allah, lôn pernah lôn kalon sesuatu nyang neupeuhareuem, ya Allah. Neupeuamphon desya, ya Allah. Bék neubi rabon mata nyoe, ya Allah. Nyan beumeunang nyoe. Maka takalon teuk le aneuëk-aneuëk muda ka mulai keunong kacamata. Nyan leuboh mi, boh leu-leu, boh leu-leu. Nyan nyang na tinggai tengok nyang kenyang beutôi-beutôi lôn. Laén lawét he mandum. Nyan kon keu lôn, kon keu panitia. Kadang-kadang untuk pembangunan meunasah, Tapeugöt teumpat WC ié bèk meunan lagèe masa Belanda jameun. Ha, teumpat tueng ié, yo-yo galak bèk tajak. Watèe lheueh tatueng ié, ié jisah basah bak geutanyoe. Hana jak. Boh, boh, boleh, boh, boleh. Peulom tanyoe meunasah nyoe sampoe jalan, ureueng jiteubiet tamong, jiteubiet tamong. Ilôn pernah meudakwah ngon awak kafé sigoe, peue teupeue lom. Ipeugah lé kafé, ureueng Islam itu jorok. Ureueng Islam kuto-kuto that. Ipeugah lé kafé, meurumpok kafé nyan di Medan. Ya, udah balik ni. Di Aceh kan mayoritas Muslim, ya? Ya. Kenapa orang Islam itu kotor, ya? Peugah-peugah ka. Ureueng Islam kuto that lah. Peugah ilôn, tidak boleh menghina, apalagi berkaitan dengan agama. Agama itu kan kepercayaan. Hanjeuet ka hina-hina Islam, ya. Iban han. Awak lôn watèe kujak u Aceh, nyai peugah lé kafé nyan. Watèe kujak u Aceh, sakét ié ku. Kupiôh babah meunasah binéh jalan. Kukalon cukôp kuto, na nyang hana udép kran. Jipeugah di jih kan? Tingak kèe nyan dah jipeugah, tanyoe emang nyan. Nyoe kuban cara na bèk até kupèk Aceh. Kiban cara, nyan ilôn akai, jajak akai. Kupeugah lé bak kafé nyan, "Hai Kafiruddin, bèk kakheun keu awak Islam kuto. Awak kah meuisah kuto." Ipeugah lé awak nyan, "Ci jak bak gereja awak lôn kubleh," peugah. Hai geulanteue. Kapeugah bak meunasah awak kèe kuto, wajar. Meunasah awak kèe hana pernah tutôp, teuhah 24 jeuem. Kon meutingkat awak kah, carapèe-carapèe nyang pinjam tueng ié keunan. Soe peugah nyan, uroe malam hana tunai-tunai eungkong, teumasuk bui-bui awak kah keunong ka tueng ié. Nyang awak kah keunong ka tueng ié, awak kèe dunoe ka tuha, hana pernah kuatueng ié bak gereja. Maka jiklik sabé, sabé, sabé ka tueng. Nampung. Ina kafé nyan nyoe ti. Ipeugah lé kafé nyan salah piléh ureueng lagi. Tinggal Allah tahu ureueng bika. Tak keubeun kawai dalam nyan. Aci peuhah gereja nyan di Medan. Tinggal bui ya tuh ék keunan. Aci teh. Emang ka peuhah kan di mana dia buat? Oh ya, udah Pak Ustaz, berarti hana jadi. Itu dia pakai akun beli. Padahai nyoe, model ingat-ingat nyoe, ya. Cuma bèk tidak pula ikut awaknya, dia sampai dorong dia ini. Makanya di dorong dia naik mat-mat HP yang paling negara langsung, ramah-ramah di sini. Nyang bèk meunan, bagi dia jalan dia tak pegot. Bunoe ilôn lôn piôh inan mintua bak meunasah nyan. Hana teupeu gampông nyan ikot nyan, na meulasah nyan meunyoe dari sinoe dak uneuen, cukup gleh meulasah. Óh lheueh nyan na ureueng inong göt akai dua droe. Lôn éh dikeunan lôn istirahat, dia kan lôn puléh-puléh. Geutamong ureueng inong nyan ka geurông-geurông di meunan. Geurông-geurông. Adam deh keu geurông-geurông keu minah tengok nyong yue éh, tingak ku geunik keu geurông. Jak guna api gaya. Geurông ni geurông. Keududoe lôn teupeue lé, Bu, nyang ureueng inong nyan ka meulakèe bak Allah, beuneupeumudah segala urusan mintua. Ikhlas that hana gaji, ya, hana gaji. Nyang ban tanyoe peduli kepada rumoh Allah, teumpat ibadat. Nyan sama-sama tapeugét. Bèk neuharap bak bileue. Video tak, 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 tok nyan. Jak bak hana göt, nyoe pun empat, dah empat. Tapakat masyarakat, tapakat perangkat-perangkat desa, ya tapeugöt meunasah. Ulôn nyoe meuseukara buleuen Ramadhan dah, tapeugöt meunasah, tapeugöt teumpat droe teuh. Watèe tatong ié bèk mubèe, mudah teungku mangat. Laju muda teungku, rupa-rupa macam mana biji nyan, yang kiri nyan. Na model ureueng teukeujak bak kakok ék, ha? Itu biasa. Tinggal teupeu tu'ong tapi ék teupeu. Ureueng hanya mencari rukok dia. Lôn pernah lôn tanyong bak ureueng pi rukok lawét sini. Kiban rasa bukan nyan leumah hana banding. Meunyan nyan lagèe nyum leumang beuleueh Ramadan bukan? Cam ramah. Nyan resiko neutanggung keudroe, bah, resiko neutanggung keudroe. Tapi itu dari segi kebersihan itu salah. Salah. Belum, kebersihan nyan leubeh salah dalam Islam. Jagalah sama-sama. Maka nyan sedekah nyang ka geujok-jok tanyoe, kadang jeuet geugunakan untuk tanyoe peugöt nyoe. Mudah-mudahan meukeudeh lôn na lom jadual nyoe, sampai Aceh Besar na, mantong le that jadual lôn keunoe keu. Nanti jeuet lôn piôh-piôh sinoe, tapi perkembangan WC, beutagot atau macam hancur, nanti. Itu dah bukan yang saya menang. Nah, ukeue lam lakée bak Allah, ya. Maka jih seudeukah neujok bak yayang jok seudeukah. Nyan seudeukah watée neujok, neukasat. Neukasat lam até, "Ya Allah, nyoe lôn niet keu ureuëng syik lôn, ya Allah, neupeutrok pahala keu ureuëng syik lôn nyang ka geuwoe bak droeneuh. Ya Allah, nyoe ureuëng keu mak lôn, ya Allah, nyoe keu lakoe lôn, ya Allah, neupeugét akai lakoe lôn." Nyang meunan keuh. Meusti lakoe-lakoe dia ureuëng paih, kan? Ingat dia tadi. Pikir raya kan musuh deungoe lé ureuëng teuka. Panjang dakwah di Lembaru Tunong, Lembaru Tunong, Kecamatan Lembah Seulawah. Beureukat memang galak droe buet meukawen ngon awak main bola. Ketika hana bola, ka geukée di rumoh. Nabi, "Ya Allah, lakoe lôn bék lé geuteumipak." Rupanya geuteumipak lom, terakhir keuneuk geudrop. Bak keuneuk geudrop, baru sadar. Nyan tanyoe pih nyang diberi suami, Béklah diktator, bék gasat that lam rumoh tangga. Ni nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia. Nikmat nyang na bak tuboh geutanyoe, ketika kita syukuri, maka akan ditambah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Geutamah meutuwah, geutamah. Mata nyoe mi, man neukheun lé droe meunoe. Teungku, meunyoe kayém takalon keupada nyang diharamkan, Beurati mata nyoe ho treb rabon nyoe. Cuma kiban cara aneuk miet, uroe nyoe ka na aneuk miet SD nyang ka pakai kacamata kan? Na SD mantong ka keunong kacamata. Peu kheueh awaknyan geukira desya lé Allah? Bukankah anak-anak di bawah umur belum ditanggungkan akan ianya itu dosa? Beutôi. Nyang peureulée taingat, Ureuëng syiek lôn nyang meutuwah, nyang peureulée neuingat, dosa dari buet, buet dahsya nyang jipeubuet lé ureuëng syiek, itu bisa mengimbas kepada anak. Ayah, mak, nyang sering kalon-kalon ata nyang geupeuhareuem lé Allah, tanyoe ureuëng syiek, nyan aneuk nyang meunanggong akibat. Makanya hati-hatilah Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Meunyoe sayang keu aneuk tanyoe, hindarilah dari perbuatan-perbuatan yang mengakibatkan dosa. Itu larangan Allah, tinggalkan. Tanyoe mandum galak lam keuluwarga bék na ureuëng sakét. Ya Allah, aneuk lôn bék sakét-sakét. Maka perbaikilah hubungan kita, kinerja kita, kelakuan kita. Jangan tersentuh kepada sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Insya Allah keluarga kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syiek lôn, nafah nyoe, nafah. Nyoe kon mantong gratis, mantong gratis. Tapi hana tasyukur. Neusibayangkan umi sigoe, neubayangkan sigoe, beuh. Meunyoe teukeudi nafah nyoe geubayeue lé Allah, ék tabayeue? Hai. Hai. Karena tanyoe hana tasyukur, maka geubayeue. Hana tasyukur kan? Geubayeue. Inna adzabi lasyadid. Nyoe contoh, nyoe contoh. Tiba-tiba teungoh malam, geujak malaikat Jibril. Ho geujak? Bak rumoh Teungku Imum tanyoe. Nyoe. Geujak bak rumoh Teungku Imum tanyoe. Teungoh malam nyoe, poh 2 malam geujak. Assalamualaikum. Teungku Imum nyoe geupike, soe jamé poh 2 malam. Ban geubuka pintoe, kalon bui raya makhluk. Geuleng Teungku Imum, soe droe? Lôn malaikat Jibril alaihissalam. Meububu keunoe. Karena masyarakat droeneuh hana disyukur nikmat nafah, maka geupeugah lé Allah, geuyue peugah bak droeneuh. Neupeugét peungumuman bak masyarakat droeneuh, mulai singoh nafah hana lé gratis. Nafah teungoh geuyue bayeue. Geuleng Teungku Imum, gawat that peugah peuraturan nyan. Sabab hana nyang syukur nikmat nafah. Maka geupeugah lé Allah, teungoh hana lé gratis, mulai teungoh nafah geuyue bayeue. Meupadum that geuyue bayeue. Geupeugah lé Allah, sidroe ureuëng 10.000 siuroe. Mak ék ka jeuet peugah, hom, geupeugah lé malaikat. Geukheun lé Teungku Imum, "Meunyoe hai bayeue, meunyoe hai bayeue, kutarek mata maté." Kheun lé Teungku Imum, "Apa cara kau?" Geukheun lé malaikat Jibril, "Teungku Imum, neupeugah pengumuman beuh, meunyoe hana neupeugah pengumuman, meunyoe masyarakat hai bayeue nafah meulé singoh, berarti droeneuh kutakan." Malaikat Jibril ya, oh. Singat Teungku Imum, ah. Tak jeuet peugah pengumuman lagèe nyan. Alah, ada han ka jeuet tapeugah, itu daripada meumasalah kan. Teungoh malam, teungoh malam, poh 2 malam, geucok mic lé Teungku Imum. Pengumuman! Poh 2. Ureueng nyang kabeh-kabeh jinun tu pakai pengumuman lom. Tapi ureueng inong, nyang ada hai kau ureueng inong. Ureueng inong ada nama pengumuman. Beupansan jaga. Ureueng inong. Geupeugoe lakoe keu bang. Ayah, neubeudôh. Alah, ayah kubeudôh lé, ayah. Hék that bunoe kuwoe inong nyoe, hék that. Neubeudôh lé na pengumuman nyang kudeungoe. Mak kubu dak deungoe, kadang ini beuh lam inoe. Ureueng inong kumpul dak tanya, saya ka pengumuman, kumpul laju. Hana ibi, hai beuh ya, hana ibi. Neubeudôh lé ya, hai neudeungoe. Kubeudôh lakoe-lakoe, poh 2 malam rata rumoh ka teuduek-duek ureueng preh pengumuman. Peugah pengumuman lé Teungku Imum. Pengumuman! Kamoe bicé keupada masyarakat gampông nyang barô sunat. Neudeungoe beugöt, saat nyoe na trok malaikat Jibril bak rumoh lôn. Karena masyarakat hana disyukuri nikmat nafah. Maka mulai singoh mandum geutanyoe nafah hana lé pré, diwei 10 ribèe teuko. Kemudian buat droe, deungoe lam nyan rumah. Ai, deungoe lé tu, pek-pek rata rumoh. Beutôi lé lakoe, hana peue ka kuwoe oke dah. Padahai hana kudeungoe pengumuman nyan, deungoe dak dia. Pengumuman, pengumuman bangai. Pengumuman kon péng jamoe, péng teubiet. Keu nyang badan. Tapi, mulai singoh dak ujeuen rata rumoh pek-pek meupaké ureueng tu. Meupaké ureueng tu. Hai, tanyoe biasa kan beungoh tateurimong péng beulanja. Tanyoe ureueng inong, tanyoe ureueng inong. Tateurimong péng beulanja bak suami kan. Hai suami-suami nyang na utak lah. Nyoe suami nyang na utak beungoh tateurimong péng beulanja. Nyang hana utak, hana payah péng beulanja. Dia tahu nyan, woe buka sangé, kana empeuen. Pada jak. Jok ilèe, na peue beudôh, na peue takue, na peue tajihak nyang beutôi. Ha? Ban tajok, geujok péng lé suami nyang bak péng beulanja uroe nyoe. Tentu saja kan semua istri protes. Geuprotes. Ayah, han hék lé duek noe. Pakon? Meuraton hana bayeue nafah. Nyoe tamah bayeue nafah lom, nyoe limong, 50. Peugah lé lakoe, hana payah bayeue lé. Nanti ganggu ngon péng gampông. Péng gampông ayah nyoe, oh, neujok ju péng nafah 50. Ka beulanja ju ilèe, ka beulanja eungkôt, sira, capli, bawang, breueh-breueh padum ilèe. Untuk bulu ukeue tapi nafah. Paléng-paléng geukheun lé ureueng inong, ka lheueh tabeulanja, ka lheueh tamagun, tamasak. Nafah hana tabayeue. Ha, geutarék pulang, maté, soe jok. Maka jih hana tabayeue meutuah. Nyoe kheueh makna lam kitab geupeugah, andai kata tacok ranteng kayèe ubena nyang na lam donya, tajadikan ie laôt, ie nyang na lam donya kita jadikan sebagai tinta, lalu kita menulis nikmat yang diberikan Allah, sungguh gohlom habéh. Gohlom habéh tatuléh nikmat Allah, sungguh ie laôt ka habéh cok, ranteng-ranteng juga ka habéh tapaké. Dum nan rayeuk nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ono ka tapeugah, setidaknya adalah sedikit ketukan dalam hati kita untuk membawa kesadaran bahwa sebesar apa nikmat yang Allah berikan dan yang ka tapaké uroe nyoe. Namun dena taibadat dan rasa syukur kita kepada Allah. Di Lambaru Tunong, Lambaru Tunong, Kecamatan Lembah Seulawah. Tatali ya, ka mendung. Mudah-mudahan di setiap langkah selanjutnya, dari malam nyoe Teungku sampai ke depannya, kamoe sabe setiap langkah geutanyoe beurôh dalam ureueng-ureueng nyang syukur terhadap nikmat pemberian Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Selanjutnya, salam ma'assalam sama-sama geutanyoe alamatkan dalam pangkuan keumuliaan sidroe aneuëk manusia yang mendapatkan kemuliaan daripada Allah dunia wal akhirah. Habibina wa syafi'ina wa dzukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan lakée sabe bak Allah, kiranya Allah selalu mencurahkan nikmat, rahmat, kesejahteraan, dan kasih sayang Allah selalu tercurahkan kepada Nabi yang mulia, kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, kepada para sahabat, demikian tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar. Demikian kepada ulama zaman, ulama yang mantong Allah peusinggah, yang mantong Allah keubah di teungoh-teungoh geutanyoe masyarakat Aceh, kaum muslimin inong dan agam. Canda bak Allah, kiranya para alim ulama selalu diberikan kesehatan oleh Allah, selalu diberikan lindungan oleh Allah, selalu neujaga, neupeujiôh dari berbagai fitnah akhir zaman. Neupeugah lé Nabi geutanyoe, meunyoe tadeungoe dajeue ka iteubiet, maka neuplueng, neupeugah lé Nabi, larilah kalian sejauh mungkin, walau kalian harus merangkak di atas salju. Nyoe hana treb mi. Keu nabi-nabi nyang laén neubi masa donya siuroe sapo. Nyoe neudeungoe beugöt that ayah, umi. Keu nabi-nabi nyang laén, rasul, neubi donya nyoe siuroe sapo. Maknanya, 1000 thon. Siuroe akhirat 1000 thon donya. Keu Nabi Muhammad, karena umu droeneuh nyan paneuk, umatnya pun paneuk-paneuk umu, maka neubi leubeh lé Allah umu donya keu Nabi Muhammad siuroe siteungoh. Maknanya, 1500 thon keu Nabi Muhammad. Cuma, malam nyoe padum ka jalan. Neubi keu Nabi Muhammad 1500 thon. Malam nyoe nyang ka jalan tahun Hijriah nyoe mindua 1447. Mangat na 1500, 1447, padum ka tamah? Padum? Na trok 47, na 43, 43 thon teuk. Hana treb lé mi, nyoe tadeungoe nyoe. Neupeugah lé sidroe ulama, Syekh Ibnu Hajar Al-Asqalani, umu donya hana trok 1500. 1400 sekian-sekian itu akan terjadi gejolak besar-besaran yang sifatnya global. Seluruh dunia akan mengalami keributan, perang saudara, poh seumupoh, meururu darah. Peue lom tapreh ngon buet Timur Tengah sampai malam nyoe belum selesai, belum reda. Mantong berkecamuk perang. Artinya, inilah persiapan demi persiapan. Nyoe buleuen haji, nyoe 2025. Berarti untuk puasa Ramadan kita di buleuen 2 akhé. 2 bulan kemudian, Zulkaidah dan Zulhijjah. Leubeh kureueng, itamong buleuen haji sekitaran buleuen 4, April. Nyan buleuen haji di 2026, Nyan merupakan haji terakhir bak musim panas. Ingat, ingat ya, neupeugah lé Nabi, meunyoe dajeue ka teubiet, taplueng beujiôh, walau gata harus merangkak di atas salju. Artinya, nyoe adalah 2026 buleuen haji bak musém khueng keuneulheueh. 2027 buleuen haji ka rhot ujeuen ni, musém ujeuen di tanoh Makkah. Ada kemungkinan dan potensi besar mulai treun salju di 2027. Artinya, rayeuk that kemungkinan hana trép lé dajeue akan terlepas. Nauzubillah. Makanya hana peulén meuyum minggu. Beda gejolak nanggroe uroe nyoe mi, bukan hanya dalam nanggroe geutanyoe, di seluruh dunia. Nyoe semua penguasa merebut kekayaan dan kekuasaan. Tentang agama, hana lé soe pike munggoe. Maka jih geutanyoe-geutanyoe di Aceh nyang tinggai di pedesaan, pedalaman-pedalaman, kuatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Taala. Karena hana jalan laén minggoe. Bék taharap geutanyoe akan kembali dengan selamatnya iman. Terkecuali geutanyoe asah iman nyan yoh mantong geutanyoe geubri udeb lé Allah Subhanahu wa Taala. Takalon uroe nyoe situasi teungku. Hana lé ureuëng nyang fokus, benar-benar fokus untuk melestarikan kembali agama Allah Subhanahu wa Taala. Maka nyoe keuh beuna kesadaran kepada geutanyoe bersama. Ni nyang meuruwa ayah nyang berbahagia. Peulom di Aceh ni masalah peugét Maulid Nabi kan. Jai that-that tantangan. Leubeh-leubeh droeneuh di Aceh Rayeuk nyoe. Ya, nyoe peureulée tasuarakan. Karena di Aceh Rayeuk jai that ceurapée-ceurapée nyang peugah hanjeuet Maulid Nabi. Peugah di awaknyan, enteuk bak uroe kiamat, bukan hanya kita orang yang beriman, akan tetapi kafir-kafir Yahudi nyan ureuëng syiek lôn, semua mereka meminta pertolongan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana aneuk manusia, hana meusidroe nabi nyang jeuet bantu. Watée nyan meuruwa, mandum ureuëng meujangak-jangak mata watée. Neupeugah lé Rasulullah, Molen, molen, absen molen. Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, singoh di lam padang mahsyar ureuëng mandum geuathée lé Allah dalam keadaan telanjang. Siban si Fitri, siban si Fitri. Neukheun lé Aisyah, "Ya Rasulullah, peue han bahaya tanyoe datang dalam keadaan teulon?" Molen. Muphom jih meunoe geutanyoe lé Aisyah, meuseuharôh tangieng teungoh. Neupeugah lé Nabi, "Han tateumé eu teungoh." Pakon? Mandum mata manusia tinoh dalam watée. Molen keunoe, molen keunoe. Nyan kadang-kadang teungoh di donya nyoe. Di donya teungoh pada jam tengok. Na ureuëng ka hék, maaf, lôn lakée maaf. Na ureuëng ka hék ngon kamoe nikah, kamoe ploh thon gohlom na aneuk miet. Kan? Nyan meunyoe geujak bak khanduri pesta, bak perkawinan, bak khanduri lah. Kan kai teupeu kheun lé gob, kan? Teutap na ureuëng kheun. Hana muoh cara sagoe nyan, na? Berat sepas pil. Ci TWL ya, Bang Danu. TWL ya, Bang Danu. Untuk ikalon ureuëng inong na tumbon baju umpamanya. Nyan pun na haba. Padahai karena donya model keu tu. Tu ureuëng inong agak raya bacut nyan bijak nunggu punoh jalan. Itu oh keu ni kau. Ka leubeh asoe nyan. Ka leubeh gapa. Meunyoe ikalon ureuëng pijuh-pijuh lagée nyoe. Kam pajoh ateueng blang. Ateueng gob saja. Di dunia. Di akhirat han teumé ateueng gob. Mandum tanyoe sibuk teungoh tapreh. Pajan geuhôi lé Allah, pajan geuproses amal, pajan mizan, pajan hisab. Nyan tapreh teungku. Maka bak watée nyan ureuëng nyang tuan berbahagia. Hana meusidroe nabi pih nyang bantu geutanyoe, hana. Tapi ketika Nabi geutanyoe neuteubiet teungku, neusujud Nabi dengan sujud yang begitu lama. Nyoe tapeugah geutanyoe untuk membawa kesadaran kepada ureuëng-ureuëng nyang hana galak khanduri maulid. Kiban, kiban ikut Idul Fitri. Mereka tidak paham. Seberapa besar nantinya kita membutuhkan jasa daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neuteubiet Nabi geutanyoe mi, neusujud dengan sujud yang begitu lama. Neupeugah lé Allah, "Muhammad, Muhammad kekasihku, angkat kepalamu." Peue talakée bak uroe nyoe? Ya Allah, neubi idhin keu lôn, lôn bi syafaat keu umat, ya Allah. Lôn bi keu gata, Muhammad. Tok bak Nabi Muhammad. Makanya, lam neuraka, lam neuraka. Geutanyoe ka na beulangong jroh eungkôt di rumoh. Nah, lam neuraka, nyoe lôn bôh contoh meunan bak gata paham ya. Nyoe leumah neuraka. Kon leumah seulaweuet. Leumah neuraka. Nyang meunoe. Inoe ikeue beulangong jroh eungkôt. Beulangong jroh eungkôt nyan keu geutanyoe nyang peue kheun umat Nabi Muhammad, ibadat na desya pih na. Hana geuteumé taubat, maté. Geuteumé tamong lam neuraka. Pat geupeuduk? Lam beulangong jroh eungkôt. Nyoe neusimak beurôh. Kafé, Yahudi, Nasrani, nyang inoe lam beulangong nasa. Bri raya beulangong nasa. Geuaduk-aduk lé malaikat. Sigoe-goe pék bak ulée. Nyan bak watée nyan, nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh. Na pernah neudeungoe na syair saboh. Syair nyan ilôn lôn deungoe ata gob peugah até, kan? Syair nyan leubeh kureueng bunyi jih meunoe. Seutia that-that Nabi Muhammad neujak cok umat dalam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Keunan pernah deungoe? Jadi na ureuëng peugah meunoe, "Peue yo teuteuma tamong nuraka singoh na Nabi jak cok?" Turah pungo. Berarti tanyoe lam udeb nyoe, mé jui na inong gob, pujuk kubu, ju kubu nyang galak. Sabab nyoe ka cok Nabi. Berarti hana muphom. Man teungku beutôi geucok Nabi? Beutôi! Mangat that lagée tapeubuet desya geucok Nabi. Nyan keuh kon meunan muphom. Kiban cit, tanyoe kon na desya gohlom tateumé taubat. Na jatah tamong nuraka. Contoh, takeubah seumayang saboh watée. Tamong nuraka 500 thon saboh watée. 500 thon lam nuraka. Seulama gohlom habéh 500 thon masa peunyiksaan, hana peue dahôi Nabi Muhammad ni, hana deungoe. Nabi melintas antara syurga dan neraka. Tentunya, penghuni neraka mandum geukalon Nabi. Mandum kalon Nabi. Mandum hôi Nabi, "Muhammad, ya Rasulullah, neutulông kamoe. Nyang pat kamoe lam nuraka." Allah Maha Adil, Bu. Allah Maha Adil. Tanyoe gohlom méh masa siksa, maka Allah geuhijab, neupeutreun peunghalang antara teriakan suara penghuni neraka deungon geulinyueng Nabi, neuboh hijab lé Allah. Beutôi rukung teuh tahôi Nabi teutap han deuh nigong. Nabi lewat lagée biasa. Pajan cit Nabi geujak cok umat? Ketika masa siksaan kita sudah selesai, maka dihingkaplah hijab tersebut oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, itu, "Ya Rasulullah, neutulông kamoe." Deuh neudeungoe lé Nabi, neuputa keue Nabi, neuputoe keupada apui nuraka. Nyang meunan surah, teutap geujak cok lé Nabi, tapi tanyoe teutap merasakan siksa atas dosa yang belum pernah kita bertaubat. Neujak Nabi ni, seumaken Nabi toe ngon leumbah nuraka, seumaken toe, seumaken toe. Apui nyang teungoh itot tanyoe, Teungku, apui. Ipeugah-peugah keudroe-droe, "Kapalo nyoe." Eh, Muhammad, dia jak keunoe. Meukiban cara, ka kita tanyoe lah. Kita nyoe jeuet pi dari inoe Muhammad, kiban cara nyoe. Malée tanyoe, teugeusé. Pakon meugeusé? Di satu sisi, selesai penyiksaan dari ketentuan Allah, ka selesai. Di sisi yang lain, apui malée meurumpok ngon Nabi. Nyang meunan cara Allah peugah. Ketika Nabi seumaken toe, apui nyang teungoh tot tanyoe, iplueng keudeh likot ni. Ini ke bunoe ka na deungoe peue peugah? Beulangong nasa. Yahudi teungoh geuadôh-adôh lam beulangong, peue ikot? Gawat dak ngon muda ya. Makin cok-cok-cok, jujui jak diapui keunoe jujui peukeue keunan nyoe. Keunoe nyoe gawat dah, balon dayang, tu lumayan. Keunoe kuteupeu jih nyoe apui awak nyan ka teuntèe nyoe keunan. Ibu apui nyan keunoe jujui. Na sidroe teuk nyang gohlom geucok lé Nabi inoe kan. Dikheun lé Yahudi nyoe. Ka tanyong bak awak nyan soe lé aneuk muda nyan. Hai, ya, Molen, molen, tok, molen. Molen, tok, molen. Ting, absen ting. Soe aneuk muda nyan lé? Pakon hai aneuk muda nyan, tetrok aneuk muda nyan, apui aja pian dua. Kheun lé ureueng geutanyoe inoe mi. Absen, absen, absen. Nyoe keuh nyoe nyang kamoe peringati Maulid nyang meulam donya. Lôn sikap. Nyoe keuh nyoe Nabi Muhammad, seorang anak manusia yang mendapatkan kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa Taala, lalu diembankan tugas untuk menyampaikan risalah-risalah keagamaan. Nyoe keuh nyoe Muhammad. Kafé Yahudi nyang na di dalam Danggong Gaza mandum menyesal. Ikheun sabe keudroe-droe. Nyoe Muhammad nyang jameun dalam ureueng maté di donya rupanya. Meukiban cara, engkeu lakèe tulông, lakèe tulông, pike hana ujeue lakèe tulông. Ka lakèe ju beudé kadang memang tulông tanyoe hana tateu'oh donya. Maka kafé Yahudi nyang na lam Danggong Gaza pun mengangkatkan tangan, "Muhammad! Tapeumeu'ah kamoe, Muhammad! Tabantu kamoe! Memang masa lam donya kamoe sering mendustakan kenabianmu, tapi pada hari ini, hai Muhammad, dengarkan, kami mengakui kenabianmu." Nyan lam Danggong Gaza. Deungoe lé malaikat, "Peue kamoe ka ma kita?" Inoe, inoe, inoe. Makanya peringatan kepada kalian yang anti kepada Maulid, sadarlah. Hana tupat laén, hebat that ma geutanyoe, nyoe bantu jih. Hebat that yah lôn. Oh, yah lôn seorang jenderal, kadang lam neuraka. Peue nyang bantu nyan? Makanya, sadar dan tidak sadar, singoh hana manusia yang dapat menolong manusia yang lain, kecuali kemuliaan Nabi kita yang mulia, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka umi, ka tatem peringati Maulid Nabi, tameuseulaweuet keu Nabi, beusabe-sabe dan beuleu meudoa. Nyoe keuh nyoe makna kita memperingati Maulid Nabi untuk mengenang kiprah perjalanan perjuangan yang telah beliau lewati, sehingga Islam ini tu, dudoe Islam sampoe malam nyoe, ini berkat perjuangan Nabi dan para sahabat. Makanya meudoa, payan kadu, payan dadong, di mana saja, dalam kondisi apapun, jangan pernah kita lupakan kemuliaan Nabi Muhammad dengan banyak kita melantunkan selawat kepada Salatullah, wa salam, salatullahi wa salam ala man uhyal Qur'an, salatullahi wa salam ala man uhyal Qur'an wa ali baitihil kiram wa sahbihi dzawil Qur'an wa ali baitihil kiram wa sahbihi dzawil Qur'an. Sidroe bugoe udeueng lé. Oke, jadi, jam 3 sama-sama je. Kamu kali ke kada tentu lapan-lapan kena banyak bangunan, bangunan, bangunan. Ini benar yang dua, kan itu baru gitu. Oh, anjir. Nyoe hinoe kelebihan masyarakat inoe. Jujur. Apa lain lagi juga lagi nyan. Berarti kan jujur, belum galak. Kata lain. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Umi meutuah, salawat yang baru saja kita bacakan itu disaksikan oleh malaikatnya Allah Subhanahu wa Taala bak malam nyoe mi. Saat nyoe malaikat nyan na sajan geutanyoe, Memang malaikat nyan ditugaskan oleh Allah untuk mendengarkan umat manusia yang membaca salawat kepada Nabi Muhammad, lalu geuteubiet malaikat geujak bak Nabi istirahat untuk jak bicé bak Nabi. Nyoe bak malam nyoe. Geujak malaikat bak Nabi, geubri saleuem, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Neubeudôh Nabi tanyoe. Neutanyong peue na malaikat, "Ya Rasulullah, saat nyoe lôn woe di Lembah Seulawah, tepatnya lam gampông Lam Barô Tunong." Geutanyong lé Nabi, "Peue na?" "Lôn kalon di kubah masyarakat, iteubiet dari luwa rumoh, imeusapat di meunasah, teungoh ipeugét acara dakwah." Geutanyong lé Nabi, "Soe pidato?" Kheun lé malaikat, "Na meutuléh bak spanduk Teungku Putéh RK." Geutanyong lé Nabi, "Peue ipeugah?" "Geupakat ureuëng meuseulaweuet keu droeneuh, ya Rasulullah." Nabi neubeuet jaroe, neumeudoa keu geutanyoe nyang hadir bak malam nyoe. Mudah-mudahan ngon beureukat doa Nabi keupada geutanyoe, beuneupeuamphon segala dosa geutanyoe nyang turut berselawat kepada Nabi. Beugeupeuamphon dosa keudua ureuëng syik geutanyoe. Beugeupeuamphon dosa gurée-gurée geutanyoe serta seluruh para alim ulama Aceh khususnya. Amin ya Allah. Ureuëng syik lôn, dubnan keumuliaan, maka jangan pernah kita lupakan untuk sering berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takzim kemuliaan kepada para alim ulama, bil khusus abi, abati, abana, walidi, para alim ulama, baik pimpinan dayah atau pimpinan balai pengajian nyang na di seputaran geutanyoe. Istimewa nibak malam nyoe kita haturkan kalimat kemuliaan itu kepada gurée geutanyoe bersama, Abi Kamarot, yang turut hadir bersama geutanyoe, yaitu mudah-mudahan dengan kehadiran beliau, Allah datangkan akan keberkahan acara geutanyoe nibak malam yang berbahagia nyoe. Amin. Dan sebenarnya ya, malam nyoe hana lôn tuoh cara peugah haba karena beliau itu merupakan gurée kamoe. Abi Kamarot itu senior, dai, dai kondang. Artinya, nyoe kamoe lakée idin bak Abi, hai kamoe pih, lagée haba nyan aneuk miet baroesa, hadir teuk papat na kureueng-kureueng, Abi peumeu'ah. Lam Barô Tunong. Lam Barô Tunong, Kecamatan Lembah Seulawah. Karena beliau merupakan senior, ureuëng nyang leubeh di antara geutanyoe. Itulah harapan, mudah-mudahan dengan doa beliau sukses acara geutanyoe nibak malam nyoe. Amin. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada gurée-gurée kamoe, alumni-alumni dayah, baik alumni dari Seulimum atau dayah-dayah laén nyang na di Aceh. Takzim kemuliaan kepada gurée-gurée kamoe. Selanjutnya, kemuliaan kita aturkan kepada pimpinan keagamaan, baik itu imam mukim, imam gampông yang geutanyoe cintai, selaku tokoh agama yang selalu memikirkan bagaimana untuk dapat menyelamatkan akidah aneuk-aneuk ureuëng Aceh pada umumnya. Maka kita doakan tokoh-tokoh agama, pimpinan agama, Teungku Imum dan keluarga selalu diberikan lindungan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, takzim kemuliaan kita haturkan di Lam Barô Tunong, Lembah Seulawah, pimpinan pemerintahan tingkat gampông, yaitu Bapak Geuchik, Ibu Geuchik dan keluarga. Selalu dalam doa kita masyarakat, mudah-mudahan pimpinan geutanyoe, Bapak Geuchik dan keluarga, beusabe-sabe diberikan kesehatan dan lindungan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada perangkat-perangkat desa, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha icet lé uroe, juga kebagian ketua pemuda dan para pemuda istimewa kepada kalian. Alhamdulillah. Neukalon Umi, nyoe mandum nyoe nyang peugét di Gampông Lambaru Tunong. Pan teupeue droe teungku nyan buet aneuk muda, lôn tanyong bak droeneuh. Maksud lôn peugah nyoe ureueng tuha peugét, nyang penting. Ureueng tuha bèk tayue peugét, tayue lom, ngerti? Kon beu-o, kon beu-o, hai ka tuha. Takheun bak ureueng tuha lom teuh acara. Abu, neulheueh nyoe dah jeuet. Peue hana keunong lé keu udeb wakah. Ureueng tuha ka lheueh awai. Uroe nyoe gobnyan ka tuha, ambil alih oleh para pemuda. Intinya, nyang lôn keumeung sampaikan bak malam nyoe, ureueng tuha ngon aneuk muda bèk bicah. Beusapeue kheun, beusapeue pakat. Karena nyang seumiké teuh, nyang ngieng kalon, nyang bahasa ureueng tuha, nyang ngieng kalon jeuet ureueng tuha, nyang sak deungon teutap aneuk muda. Maka bèk bicah. Tanyoe ureueng tuha ngon aneuk muda bèk bicah. Oh, nyoe na ide bak ureueng tuha, tapeugah aneuk muda keurija. Selagi kekompakan itu masih terjaga, insya Allah, apapun yang kita cita-citakan tentunya diberikan jalan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada seluruh hadirin, ureueng syik kamoe nyang meutuwah, ayah yang berbahagia yang ka berhadir. Ureueng syik lôn. Bèk takalon. Inoe macam mulut. Ayo. Ha? Macam mulut. Minggu. Oh, bunoe. Patôt keu hi-hi mulut meunurun. Di rumah-rumah keunoe di mana? Alhamdulillah. Ureueng syik lôn, nyan neuniet beuikhlas that. Bèk, bèk, bèk. Tanyoe ureueng inong, meunyoe peureulèe singoh mangat mutang jasa, pengorbanan, perjuangan kita untuk Nabi, bèk, bèk, bèk. Lalu ureueng inong na nyang teungoh geudapur masakan Maulid Nabi, ya, di rumoh, mupèk-pèk. Sebut biasa jih meunoe di Aceh. Malam ka geuwanti-wanti ju lé peurangkat. Nyoe singoh poh 11 nyang ka masak ka jiintat ju latah masakan. Jadi malam-malam rata rumoh ureueng geumusyawarah. Geumusyawarah meunoe. Anjir di kamar mandi yang digogo. Ha? Malam geumusyawarah lakoe ngon peurumoh. Singoh peue tatagun ayah. Geukheun lé lakoe. Manok nyang ka na nyan jeuet ka takat. Geukheun lé peurumoh nyang meunoe. Tapi neubantu lôn singoh. Bèk neukeubah lôn sidroe. Sama-sama neubantu ngon masak-masak. Jeuet dilakoe. Jeuet. Singoh lheueh seumayang suboh, neucok manok, neucok iték, pasoe lam umpang, ju mé, ju pasai, ju ngon bagaséh. Ka bèrèh. Di uroe agam watèe ka bèrèh, manok ka lheueh peusieng, ka lheueh ka bèrèh luput, pasoe lam kantong, geupuwoe rumoh. Geupeuduek di binéh pintoe. Geukheun bak peurumoh, "Oh, teuh! Nyang paih hai dikeue timoh ku blender alat. Hai nyang paih beuh! Maho minyak! Keu bak jih kupi lé ureueng." Bèk trép! Hana diat keudai. Hana pèk-pèk uroe. Icok lé ureueng inong mulai. Nah, kan pèk-pèk, man. Ureueng agam lahé rupanya coba keudè ngon jé-jé kupi, ya. Ureueng jai kita pilong. Dah, hana tinggai lé rumoh, Pak. Ma ureueng inong na nyoe rumoh, kan? Oh, kiban bahasa rumoh. Ubena bahasa Spanyol ka jibina. Singoh geuadôh-adôh nyang pèk-pèk. Lakoe pih, na pat tapakèk? Kiban na pat tapakèk aneuk ka peuet? Ai, nyang na pat tapakèk, nyan ka pakèk, mai. Meupèk-pèk, singoh magun pèk-pèk. Ureueng agam tuwoe lagak that. Pajan geuthèe, pengumuman di gata. Kepada masyarakat nyang ka masak, masakan ka jeuet meuintat u meunasah. Cukup, cukup, cukup. Ka paléng teutuwoe. Tinggai ngon kapala ukeue. Ka geudeungoe ureueng inong nibak hotel geudeungoe. Anak muda ju tam pepeng-pepeng, wan jak ke ju nata. Baru ureueng agam, geutumpang kiin bumoe nyan, inoe hana. Neupeugah buet ke? Ijak ju deh. Hana manfaat, hana bulat. Nyan hana lé kau di mulut, hana lé. Kiban cit, sigoe ngon taduek nyan, tamagun, tameuseulaweuet keu Nabi nyan, ikhlas that nyang tapeubuet nyan dua. Singoh hana payah tapeugah tanyoe na tapeubuet nyan, mandum teucatat. Catatan nyan singoh geucatat lé malaikat, geupulang bak Allah, Allah geupulang bak Nabi nyoe dua. Ada dalilnya, ada buktinya. Nyang ka kayém tapeugah-peugah lam dakwah umi, na aneuk muda, aneuk muda. Aneuk muda nyan jareueng that untuk ibadat, jareueng. Malam lheueh seumayang Maghrib jiteubiet dari rumoh, ya, duek bak keudè kupi keudroe. Beuet hana likot di meunasah, seumayang jamaah hana, sapeue dah. Aneuk muda sidroe. Cuma malam iwoe bak keudè kupi tu, iwoe rumoh geuh. Malam singoh geuh andok. Keubiasaan, maka bak saboh malam, na balée beuet di binéh jalan saboh minggu. Na balée beuet di binéh jalan saboh. Watée iwoe aneuk muda nyan dari keudè kupi poh 2 malam, na teungku teungoh geupeugah keuleubehan-keuleubehan geutanyoe, tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Rupanya, aneuk muda nyoe watée iwoe, teuingat di keuleubehan tameuseulaweuet keu Nabi. Jimeundah bak bintéh pageue meunasah, jideungoe teuh. 10 goe geuyue seulaweuet. Iwoe aneuk muda nyan minggu. Iseumayang di ka hana. Seumayang hana. Beuet bèk lé. Iwoe rumoh. Oh watée jiéh, hai tem deungoe. Ada kalimat yang menghantuinya. Kalimat apa? Itulah kalimat yang pernah ideungoe bahwa geupeugah lé teungku, sikureueng-kureueng tameuseulaweuet keu Nabi 10 goe sigohlom taéh malam. Ibeudôh aneuk muda nyan, jitueng uduk, lheueh jitueng uduk teungku, teuingat imeuseulaweuet 10 goe keu Nabi Muhammad. Iduek bak teumpat éh jih nyan, imeuseulaweuet, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad." 10 goe. Oh, nyan éh. Malam singoh, keubiasaan, iteubiet dari rumoh jak keudè kupi. Trok bak keudè kupi hana mangat. Teuingat lé keu kalimat seulaweuet, iwoe. Itueng di seumayang, imeuseulaweuet 10 goe, iéh, ka dua malam. Lhée malam, peuet malam, malam keulimong, hana soe teupeue teungku, aneuk muda nyoe meuninggai bak iéh. Hana soe teupeue. Sehingga ngon-ngon jih nyang na bak keudè kupi teumanyong, "Hai, hom ngon tanyoe hana teubiet malam nyoe?" Hom kadang sakét. Singoh ikalon hana leumah cit. Ibeudôh masyarakat ikalon teunyata ka meuninggai ureueng chik lôn. Geukisahkan bahwa malam pertama aneuk muda nyoe di alam barzakh, malam pertama. Geupeulumpoe kisah nyoe bak sidroe ulama. Na sidroe ulama geukalon aneuk muda nyoe teungoh geutarek lé malaikat geuneutiek lam nuraka ureueng chik. Dua boh gaki geumat lé malaikat geutarek. Ulama nyan geunonton. Wajar, kenapa? Karena memang seumayang hana beuet that sapeue that. Geutarek. Jiklik aneuk muda nyoe ngon göt raya. "Ya Allah, neubantu ulôn bèk neutiek lam nuraka." Dua droe malaikat teutap geutarek. Rot blah noe geutong Nabi Allah Adam alaihissalam. Nabi Adam geunonton. Geungieng lé Nabi Adam aneuk muda nyoe kan. Nyoe sang umat Muhammad nyang geukheun lé Nabi Adam. Karena teukukalon tuboh jih ubeuet. Umat Nabi Muhammad ubeuet-ubeuet. Tapi Muhammad meunyoe jiteupeue nyoe, dia tidak rela umatnya dilempar dalam neraka. Nyan meukesimpulan Nabi Adam. Maka Nabi Adam sayang keu aneuk muda nyan. Nabi Adam geuhôi keu Nabi Muhammad, "Muhammad, keunoe tajak! Na umat gata teungoh geutarek lé malaikat, geuneuseumpom lam neuraka." Geudeungoe lé Nabi nyoe dua. Deungon seuketika Nabi pun datang. Trok Nabi keunan. Malaikat nyan hana kalon Nabi, geutarek ngon ula nyan, geutarek. Meuteun ngon Nabi. Kheun lé malaikat, "Rasulullah, hana jadi geutarek." Malée malaikat. Geutanyong lé Nabi, "Ho keuneuk ba?" "Neuk ba lam neuraka, ya Rasulullah." "Soe yue?" "Allah." "Ka lheueh ék timbangan?" "Ka lheueh, ya Rasulullah." "Meunan. Meuseu tatimbang ulang, jeuet?" Geukheun lé Nabi. "Tatimbang sigoe teuk." "Tapi ya Rasulullah, kamoe hana peurintah. Karena kamoe keureuja lagée geuyue lé Allah. Sifat keureuja malaikat, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Meunyoe Allah geupeurintah, maka geukeureuja. Hana geupeurintah, hana geukeureuja. Nyang keunan malaikat. Neupeugah lé malaikat, "Saboh teuk dua, kan?" Tatanyong bak Allah, ya. Tatanyong bak Allah. Nyoe Rasulullah, urusan jih panyang nyoe. Up dua ju inan. Jeuet cit. Ngap pesan lé, Bang? Lagée idin. Ya Rasulullah, neubi idin kamoe jak tanyong bak Allah, ya, jeuet. Jeuet, kheun lé Nabi. Geugisa malaikat dua droe nyoe jak tanyong bak Allah. Ya Allah, ketika kamoe menjalankan tugas, kamoe tarek aneuk muda nyan nyang hana ibadat, kamoe keuneuk sumpok lam neuraka. Tiba-tiba meukaleueng, yaitu deungon geunaséh droeneuh Rasulullah. Ya Allah, Rasulullah, neulakée untuk tatimbang kembali. Kami tidak berani, ya Allah, untuk memberikan keputusan. Kiban, ya Allah? Neupeugah lé Allah, "Meunyoe Muhammad lôn lakée, beurangkapeue, jok. Uroe nyoe lôn bri keubebasan keu Muhammad, jok." "Göt, ya Allah." Geugisa malaikat dua droe nyang geujak bak Nabi. "Ya Rasulullah, neubi izin lé Allah untuk tatimbang kembali." "Alhamdulillah," neukheun lé Nabi. Cok dah aneuk muda nyoe. Lagée nyan mupeuék bak timbangan, nyang meunoe timbangan, ya, maaf ya, nyang meunoe. Geuhon laju bak keuburukan, karena memang hana kebaikan. Geuhon laju bak keuburukan. Nabi geutanyoe ni, cit meunan geupeugah lé Allah, neuculok jaroe Nabi dalam jubah, neucok keureutah tigoe, neupeuduek bak timbangan lah noe teungku, ibalek timbangan nyoe, ibalek timbangan geuhon bak kebaikan. Malaikat dua droe nyoe bingong geupeugah, "Kau macam nyoe. Bunoe meudeh nyoe ka bunoe." Jadi malaikat seperti kadang bunoe cing hana paih. Bukan cing hana paih, memang geutanyoe biasa tu. Bukan geutanyoe kudu, ini cukup ramah, Di Aceh, meunyoe na ureueng peubloe barang kapeue pakai empang, meusti dikeue jak peubloe boh sawét dulu. 4 kilo itingoh. 4 kilo itingoh. 4 kilo kira. Itingoh ho jak empang. 7 kilo empang. Bukan itu pikir bang tanyoe. Tanyoe leueng hana paih cing dia kata. Makanya hana ada tong-tong. Hi, hi ureueng kada hi cing kata. Maka dia malaikat tu, aneh kejadian. Geupeugah malaikat saboh teuk meunoe, "Hana aneh nyang geutanyoe hadapi geunaséh Allah, bék lé takomen." Nabi seraya tersenyum, beliau menanyakan, "Malaikat, nyoe meunyoe geuhon bak kebaikan lagée nyoe, alamat jih ho?" "Tentu saja dalam syurga, wahai Rasul Allah." "Meunyoe lam syurga, cok aneuk muda nyoe ba di lam syurga," kheun Nabi. Geucok ju lé malaikat nyan, geuintat lam syurga. Ulama bunoe bingong geuh. Sabab geuh nyan geutusoe aneuk muda nyan, hantom mita meunasah. Urusan bantu lé Nabi. Geujak ulama nyoe, jak tanyong bak Nabi. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Oh, waalaikumsalam," geukheun Nabi. Nabi neuturi karena warasatul anbiya kepada para alim ulama, kan? Geukheun lé ulama nyan, "Ya Rasulullah, nyoe peunasaran lôn." "Pakon?" "Aneuk muda nyang neubantu lé droeneuh nyoe, kan?" "Nyoe, nyoe, nyoe. Ilôn meutalôn turi jih. Di gampông, di malam ada jam laba. Seumayang ka, beuet han, pakon bantu?" Geupeugah lé Nabi, "Kon lôn bantu, jih bantu droe-droe." Meusti bayangkan kan? Geutanyong lé ulama nyan, "Bagaimana maksudnya?" Meunoe, memang jih kon ahli ibadah, tapi dia punya iman. Ngon iman nyan dia menyempatkan diri di akhé udeb, imeuseulaweuet keu lôn sigohlom iéh malam. Simalam 10 goe, simalam 10 goe. Tiep imeuseulaweuet 10 goe, geucatat lé malaikat. Dan watée geucatat lé malaikat, kertas catatan itu diberikan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kertas nyan geuubah lé Allah. Tiba masa di yaumil qiyamah, kertas nyan akan geukeumbalikan lé Allah bak lôn. Keupeue geuyue bak lôn, geupeugah lé Nabi, akan lôn seutôt na nama, ada alamat ureuëng nyang meuseulaweuet. Maka geujok, inilah merupakan amalan tambahan yang dinamakan dengan syafaat. Maka perbanyaklah berselawat. Hana peue. Tapi ini kan, nyoe nyang ka lheueh tapraktekkan ya. Misalnya kan, tanyoe gohlom na kebiasaan untuk meuseulaweuet keu Nabi kan, neusi tes neupeubiasa. Yoh, phon memang beu, phon tiga lé. Sigöt-göt seulaweuet, seulaweuet Ibrahimiyah, seulaweuet nyang na bak tahiyat lam seumayang, nyan sigöt-göt. Kunci seulaweuet. Meuseulaweuet barang gagoe jeuet, tapi kunci seulaweuet na muphom. Kheun bismillah pertama.